Abatuura ba Rwemikunyu omuri Biharwaho omu rurembo Mbarara eriizooba baakyera kugwerwa akagwe bwanyima y'okushanga omutsigazi w'emyaka 19 afeereire omu maka ga ishento ori kansara wa North Division aha City, Ronald Taremwa. Omwanya ogu twashanga gwetoreirwe eby'okwerinda by'amaani kandi abaabanza kuturemesa okukwata ebishushani okwetegyereza oku omutsigazi ogu afiiremu. Twire hamwe hamwe ataine nshonga kwonka egi incident ebaireho ei tukuhurira ngu aibire sente kandi sente ezi aibire tutakumanya oba aziibire ata akahika aha kuteerwa kwita enkoni era nimbwenu ninkokugira ngu bariyo nibakuteganisa kwonka enkoni wahika aho nambwenu kurwana noziuminga gye nozireebaho aho na n'omu room still henyine omu ari aha kitanda ahu ari still hariho enkoni ezikworeka ngu ateirwe. Oihireho ekyanteganisa munonga, aba abantu abari omu kikaari omu, abari abu tushangire aha ninga abu abantu bashangire aha, bakaabaire nibabakwata babata omunda n'obu baakubaire baba suspect y'okubanza, oba n'omukazi oba n'omukozi, bakaabakwasire babata omunda babanza bacekinga information then hati tutandika tutandika kutunga amakuru. Nangwa amasya nigagwa aha nda noogeshuraho ahabw'okuba obundi noobaasa kukwata ekiti oteere omwana waawe akugweho. Eizooba ka Kamuhanda akaita omwana we hariya ahari mukaaga, ku yaamwitsire abakama ku baizire baagira ngu kasita yaita owe titwine oku turaamugire tumureke. Hati ogwo omwana n'owe n'omunyabuzaare waitu nyowe ndi nyinenkuru kwonka kyanshaasha. Abazaire n'abanyabuzaare b'omwana ogu nibagira ngu omwana waabo abaasa kuba aitsirwe enkoni. Bantu mwe abanyagavumenti mutuhwere, obwo omuntu omwana aitsirwe omwe afeirwe n'omu famiri. Family n'emwe ni isento kwonka egyo esa kansara waitu bantu mwe atuyambe atwigurireho ate omurambwe gwaitu tusunganirwe owaitu Rwemukunyu tureke kusunganirwa Baharwe. Kandi family egyo ni family yaitu ni baramu baitu kwonka akashaba omwana kumureeta kumwegyesa eby'emikono kwonka aha shaaha egi ni mayiti. Nyowe na hati n'obu ninza ntakumanya ngu n'ogu, ku naakubuuza ngu n'obaire naiha owaawe omwata gubunu, naahurira naahwa amaani mazima. Kyabwisha ogumisiriza, Meeya w'ekicweka eki yaashaba abantu okugira obucureera obw'okucondooza kurikugyenda omu maisho. Mureke pooriisi egyende ekore omurimo gwayo. Ekyakiri aha abaserukare abaaba bari aha baaba nibaihaho samples ebibaireho byona n'ebikozirwe ekagyenda ekaza aha mucare dokita w'eirwariro akakora postmortem n'abanyabuzaare bakugireeba bakamanya ekiitsire omuntu kyenyini niki. Pooriisi etaabaasa kugamba naitwe yaatwara omubiri gw'omugyenzi omu kabafu ah'eirwariro erikuru erya Mbarara. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutugusa.